Bismillahirrahmanirrahim. Uhayyukum tahiyatan islamiyah, tahiyatan mubarak, tahiyatan ahlil jinan, tahiyatan fiha salam. Ad-da'watu man hadzal fakir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin. Malik yaumiddin, khaliqu kulli syai'in fil ilmi. La syarikalah. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum alladzina jahadu wal i'la'i dinillahil Islam. Amma ba'd. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kita nikmat, rahmat, hidayahnya agar kita bisa berkumpul di majelis yang barakah ini. Maka daripada itu, marilah kita untuk selalu dan tidak lupa untuk mensyukuri kenikmatannya Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat Ar-Rahim yang tidak pernah pilih-pilih kasih. Yang mana Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat Ar-Rahman yang tidak pernah pilih-pilih kasih maupun sayang. Yang mana Allah Subhanahu wa taala memiliki sifat bijaksana yang tidak pernah memandang pangkat, jabatan maupun suasana. Maka daripada itu, marilah kita untuk selalu mensyukuri kenikmatannya Allah Subhanahu wa taala. Yang mana Allah Subhanahu wa taala menciptakan malaikatnya. Akan tetapi yang mana malaikat tersebut bisa menghitung rintik demi rintiknya hujan, akan tetapi malaikat tersebut tidak bisa menghitung nikmatnya yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba-hambanya. Yang mana Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Yang mana artinya, sesungguhnya jikalau kamu menghitung nikmat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada hamba-hambanya, maka tidak akan menemukan hasilnya. Dan juga Allah Subhanahu wa taala sangat mencintai, sangat menyayangi kepada seseorang hamba. Apabila seseorang hamba tersebut Allah Subhanahu wa taala berikan ia nikmat, ia langsung bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Akan tetapi sebaliknya saudara, Allah Subhanahu wa taala sangat membenci kepada seseorang hamba yang apabila Allah Subhanahu wa taala berikan ia nikmat, ia tidak mensyukuri atas nikmat tersebut. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, "La in syakartum la azidannakum," kata Allah Subhanahu wa taala, sesungguhnya jikalau kau mensyukuri atas nikmatku, maka aku akan menambahkannya. Akan tetapi sebaliknya saudara, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid," kata Allah Subhanahu wa taala, jikalau kau tidak mensyukuri nikmat yang aku berikan, maka azabkulah yang sangat pedih. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua kalinya, salawat beriringkan salam, salawat tercurahkan salam, salawat berbingkiskan salam, tak lupa kita haturkan kepada Nabiur Rahmah wasyafiul ummah inda yaumal qiyamah, kepada Nabi yang rela merelakan dirinya untuk mempertegakkan Islam, kepada Nabi yang kita nanti-nantikan syafaatnya di hari kiamat saudara. Dikarenakan apa? Tidak ada seseorang pun yang bisa menyelamatkan orang lain kecuali beliau. Beliau ialah baginda Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau rela mengorbankan harta-harta beliau, beliau rela mengorbankan sahabat-sahabat beliau, beliau rela mengorbankan keluarga-keluarga beliau, bahkan beliau rela mengorbankan diri beliau sendiri demi tegaknya kalimatul la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka daripada itu, untuk kita membalas jasa-jasa beliau, marilah kita untuk memperbanyak selawat kepada beliau. Sallu ala Nabi Muhammad, Allahumma salli alaihi. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, setiap orang memiliki sifat yang berbeda-beda. Ada yang memiliki sifat sabar, amarah dan lain-lainnya. Akan tetapi saudara, beruntunglah bagi orang yang memiliki sifat sabar di dalam dirinya. Dikarenakan apa? Allah Subhanahu wa taala pasti akan memberikan ia ganjaran yang sangat besar. Bukan hanya itu saudara, Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam juga memiliki sifat sabar di dalam diri beliau. Ketika beliau sedang sholat, orang kafir datang dan meletakkan kotoran unta pada pundak beliau. Dikarenakan beliau memiliki sifat sabar saudara,
beliau balas perbuatan tersebut dengan senyuman beliau. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala pernah berfirman, "Wala nabluwannakum bisyai'im minal khaufi wal ju'i wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat wa basyiris sabirin." Yang mana artinya, dan sungguh kami akan menguji kalian dari sedikit ketakutan, kekuatan, harta, jiwa dan buah-buahan, dan sampaikanlah kabar gembira kepada orang-orang yang bersabar. Quran surah Al-Baqarah ayat 155. Firman di atas menjelaskan bahwasannya Allah Subhanahu wa taala pasti akan menguji hamba-hambanya, baik dalam segi musibah, harta dan lain-lainnya. Contohnya ialah Allah Subhanahu wa taala menguji hambanya dalam segi musibah, ialah Allah Subhanahu wa taala berikan ia berupa penyakit. Apabila ada seseorang hamba yang Allah Subhanahu wa taala berikan ia penyakit, ia mengatasi penyakit tersebut dengan emosi, dengan tidak bersabar agar cepat-cepat sembuh, maka Allah Subhanahu wa taala tidak akan memberikan ia kesembuhan dan Allah Subhanahu wa taala akan murka kepada ia. Akan tetapi sebaliknya saudara, jikalau ada seseorang hamba yang Allah Subhanahu wa taala berikan ia penyakit, ia mengatasi penyakit tersebut dengan bersabar, memperbanyak beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dan memperbanyak berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, maka kelak Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ia kesembuhan dan Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ia ganjaran yang sangat besar. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman lagi, "Innallaha ma'as sabirin." Yang mana artinya Allah Subhanahu wa taala bersama orang-orang yang bersabar. Maka daripada itu, timbulkanlah di dalam diri kita untuk memiliki sifat sabar. Apabila kita memiliki sifat sabar, maka Allah Subhanahu wa taala akan bersama kita. Apabila kita bersama Allah Subhanahu wa taala, maka apa-apa yang kita inginkan, maka Allah Subhanahu wa taala akan cepat mengabulkan daripada permintaan tersebut. Ada sebuah cerita menceritakan tentang cicitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang bernama Sayyidina Ali Zainal Abidin. Pada suatu hari, ketika beliau ingin salat, beliau berwudu. Setelah beliau berwudu, beliau salat. Di dalam salatnya beliau ada seseorang datang dan memfitnah beliau. Ia berkata, "Pasti kamu yang mengambil dompet saya." Setelahnya Sayyidina Ali Zainal Abidin selesai salat dan beliau pun berkata, "Sumpah bukan aku yang mengambil dompetmu." Akan tetapi orang tersebut terus memfitnah Sayyidina Ali Zainal Abidin. Tak lama kemudian Sayyidina Ali Zainal Abidin pun berkata, "Baiklah, saya akan mengganti dompetmu." Setelah beliau ganti, orang tersebut pun balik ke rumahnya. Sampainya ia ke rumahnya, istrinya menemuinya dan istrinya berkata, "Wahai suamiku, ketahuilah ketika kamu ingin pergi ke pasar, kamu meletakkan dompetmu di atas meja." Setelah suaminya mendengar kabar tersebut, ia terkejut dan ia bergegas untuk menemui Sayyidina Ali Zainal Abidin. Di perjalanannya, ia menemui seseorang dan ia berkata, "Celakalah kamu, yang kamu fitnah bukan sembarang orang, melainkan beliau ialah Sayyidina Ali Zainal Abidin, cicitnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Kemudian ia pun pergi ke rumah Sayyidina Ali Zainal Abidin. Kemudian beliau berkata kepada Ali Zainal Abidin, "Wahai Sayyidina Ali, ketahuilah sesungguhnya dompetku bukanlah hilang, melainkan dompetku ketinggalan di rumah ketika aku ingin belanja ke pasar." Sayyidina Ali pun berkata, "Ya baiklah, aku telah memaafkan kesalahanmu." Tak lama kemudian orang tersebut pun balik ke rumahnya. Setelah itu Sayyidina Ali Zainal Abidin kemudian terlintas di dalam hati beliau, kenapa aku tidak memaafkan orang itu ketika aku awal menemuinya. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kesimpulannya, maka daripada itu timbulkanlah di dalam diri kita sifat sabar. Apabila kita memiliki sifat sabar, apapun masalah yang menghadapi kita akan bisa melaluinya dengan lancar. Hadirin yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Unzur maqal wa la tanzur maqal. Lihat yang dikatakan, jangan lihat siapa yang mengatakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.